Numbers bung 25. Peor leh Israel mite. Huan Shittim a Israelte a tam sung un pasalten Moab numeite a kithuahpih uhi. A pathiante uh ma a kithoihnate ah a chial ua, huchiin a ne ua, a pathiante ma ah a kun uhi. Israelten Peor Baal a be samta uhi. Huchiin Israelte tungah Toupa hehna a kuangta hi. Toupan Mosi kiangah, mipite heutu tengteng pi inla, Toupa hehna lauhuai tak mai Israelte tung apan a kikhinmang theihna dingin sun khovak ah amaute thatin, a chi hi. Mosiin Israelte vaihawmte kiangah, Peor Baal biakna a tel peuhmah that vek un, a chi hi. Ngaiin, puanin kongkhak a mite kap a a om laitak un Mosi leh Israel omkhawmte mitmuhin Israel mi khat in Midian numei khat a unaute kianga a honpi hi. Siampu Aron tapa Eleazar tapa Phinehas in a muh takin omkhawmte apan a thou a, teipi khat a la ta hi. Israel mi a puanin sunga a delhlut a, Israel mi toh a nih un a sun pailet a, numei pen a gil ah a sun pailet hi. Huchiin Israel suante tungah hipi a dai ta hi. Himahleh huai hipi a site 24,000 ahi uh. Toupan Mosi a houpih a, siampu Aron tapa Eleazar tapa Phinehas in na lak ua kei adia phatuam a ngaih ziakin Israel suante apan ka hehna ka heimang a, huchiin na thikthusiat ziakin Israel suante ka hihmangthang kei hi. Huaiziakin ngaiin, ka lemna thukhun amah ka pe ding, amah leh a nunga a suante adingin tangtawn siamputna thukhun ahi dia, a Pathian adia phatuam ngai a, Israel suante adia kilemna a bawlsak ziakin, chiin genin, a chi hi. Midian numei toh a thah uh Israel mi min Zimri ahi a, amah Simeonte laka a inkuana vaihawm makai Salu tapa ahi. A thah uh Midian numei min Kozbi ahi, amah Zur tanu ahi a, Midiante inkuan laka heutu ahi. Toupan Mosi a houpih a, Midiante hihlungzing unla that un, amau Peor tungtang thu leh a unaunu uh Midiante heutu tanu Kozbi toh kisai a noute a hon khem lai un, melma banga hon sai uh ahi. Peor ziaka hipi hong tunin Kozbi thahin a om ahi, a chi hi.